Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihadratil muqam Syekh Husyam Tahir Al-Zuhair, ahlan wa sahlan biqudumikum fi qaryatina hadhihi. Adatan qabla nantakil ila al-barnamij yani at-tasiyah minkum, wa insyaallah nasma' awalan qiraatul Qur'an alladhi satluhu bi asy-syabab min qaryatina hadhihi. ولبركة هذا فتعالوا نقرأ بالبسملة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم معصدة في عمد ممددة. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل
ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح
فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, ustaz, ustazah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita mendengarkan tausiah Syekh, izinkan saya memperkenalkan biodata beliau. Beliau bernama Syekh Husam Tahir Muhammad Az-Zugair. Husam adalah nama beliau, Tahir adalah nama bapak beliau, Muhammad adalah nama kakek beliau, Zugair adalah kabilah sukunya beliau. Beliau berasal dari Sya'fat yang ada di Palestina. Desa yang namanya Sya'fat adalah desa yang ada di Palestina. Dan Masya Allah, beliau hafizul Quran, penghafal Al-Quran, min 11 min umrihi, dari 11 tahun umurnya beliau sudah menghafal Al-Quran. Takhasus beliau sekarang di Madatul Fiqhi wa Usulul Fiqh. Skripsinya beliau, S1-nya beliau khusus di fikih dengan usulul fikih syariah. Falinastamid minka ya syekhana fa'alaihi falyatafaddal mashkura ma'jura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على مولانا محمد صلى الله عليه وسلم إمام المرسلين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الحمد لله الذي من علينا بهذا الشهر الفضيل، شهر رمضان المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan alhamdulillah illadzi, maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah menurunkan Al-Qur'an yang mana pada bulan suci Ramadan. Beliau bersyukur dengan beberapa ayat yang beliau bacakan. Salah satunya adalah syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Bulan Ramadan adalah bulan yang diturunkan Al-Qur'an. Hudal linnas, sebagai petunjuk bagi manusia. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. نرجو الله عز وجل هذه الليلة ليلة الجمعة، فيها يصادف ليلة الجمعة ويصادف أيضا ليلة فردية 25. نسأل الله عز وجل العظيم رب العرش العظيم أن يجعلها هذه الليلة المباركة ليلة القدر. اللهم آمين يا أرحم الراحمين. أحبتي في الله، نتحدث لكم اليوم عن فضل القرآن الكريم، عن نزول القرآن الكريم، عن ماذا فعل لهذه الأمة القرآن الكريم، ماذا غير فيها. نحن كنا قوم أذلة بمعنى يعني مستضعفين في الأرض. نحن قوم أذلة أعزنا الله بالقرآن وبالإسلام، ومهما ابتغينا العزة بغير هذا القرآن أذلنا الله عز وجل. هذا قول عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. إذا يعني تصفحتم سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نجد أولا في الجاهلية كيف كان العرب يتقاتلون بعضهم إلى بعض، همج يعني معارك على أشياء يعني تافهة، على جمل أو على ناقة. كيف هي عبادة الأصنام، يعبدون العجوة أو التمر، يصنعون منها صنما ثم يعبدونها، ثم إذا جاعوا أكلوها. يعني هذه كنا نحن العرب هكذا يا شيخ. ثم أنزل الله عز وجل القرآن الكريم على سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل الخلق، على سيد الخلق
من أفضل الرسل جبريل عليه السلام. وفي أفضل الشهور شهر رمضان الكريم، شهر القرآن الكريم. فأنزل الله هذه الهداية فأصبحنا أعز أمة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أصبح المؤمنون أعزاء. حكمنا العالم لمدة سنين، خلافة أموية وعباسية وغيرها، عثمانية، آخر الخلافات، وإن شاء الله يأتي خلافة على منهاج النبوة بإذن الله تعالى. كل ذلك إذا raja'na للقرآن الكريم. عفوا أنا نسيت الترجمة، أظن أنه يفهم يعني. Beliau sampai lupa dan terlalu panjang sehingga lupa untuk menerjemahkannya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Di dalam Al-Qur'an bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan zikir, menurunkan Al-Qur'an, dan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaganya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan menurunkan Al-Qur'an pada Lailatul Qadar yang mana bertepatan dengan Lailatul Jum'ah, yang bertepatan dengan Lailatul Qadar yang mana pada 25 malam ganjil dari Ramadan yang ada. Mudah-mudahan malam ini adalah malam Lailatul Qadar yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau mengatakan, kami akan membicarakan tentang fadilatul Quran, keutamaan dari Al-Quran dan nuzulul Quran. Ketahuilah bahwasanya jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita adalah umat yang hina, kita adalah umat yang rendah. Akan tetapi Umar bin Khattab datang dengan mengatakan, nahnu qaumun, kita adalah qaumun a'azzanallahu bil Islam, yang dijayakan dengan agama Islam, yang dijayakan dengan Al-Quran. Dulu kata beliau, kalau kita melihat sirah nabawiyah, sirahnya Nabi Muhammad SAW, banyak sekali peperangan, mereka saling bunuh, mereka jahiliyah, mereka ya'budul asnam, mereka menyembah patung-patung yang ada. Bahkan kata beliau, mereka membuat patung dari tamar, dari korma. Setelah mereka lapar membuat patung, setelah dia buat patung dari korma, mereka lapar, dia ambil Tuhannya, kemudian dia makan. Ini adalah jahiliyah kita ketika itu. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala berkehendak dan menurunkan Al-Qur'an kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan akhirnya kita bisa jaya dengan ada khalifah-khalifah yang ada, Utsmaniyah, begitu juga Umayyah yang ada. Alhamdulillah. Tayyib. إذا علمنا أحبتي يعني لسان العرب يعلم ما هي هذه المعجزة. كل أرسل الله عز وجل رسالته على أنبيائه. موسى العصا، لأن يعني قوم موسى كانوا مشهورين بالسحر، فأرسل إليهم عصا موسى أفحية تسعى. كل نبي أرسل يعني معجزة على قومه بما تناسبهم. فنحن أهل اللغة، أهل العربية، أهل اللغة، فأرسل عليهم القرآن الكريم يعجزهم فيه. قل فأتوا بسورة من مثله، قل فأتوا بسورة من مثله، قل فأتوا بآية أو بعض آيات من مثله. لا يستطيعون. حتى أن الرسول صلى الله عليه وسلم بعد الإسراء والمعراج كذبه قومه، كذبه. كيف تذهب إلى المسجد الأقصى في ليلة ثم ترجع في نفس الليلة وفراشه دافئ؟ كذبه قومه وصدقه أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. لذلك سمي أبو بكر الصديق. هو اسمه عبد الله بن أبي قحافة، ليس أبو بكر الصديق، لقبه الرسول صلى الله عليه وسلم. فصعد إلى الجبل الرسول صلى الله عليه وسلم وقرأ عليهم سورة النجم في فوق جبل، والكفار يسمعون. أزفت الآزفة، هذا في آخر الآية، في آخر الآيات. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. سجد كل مكة، الكفار حينما يسمعون هذا الكلام، كلام المعجز، كلام القوي البليغ على قلوبهم، سجد كل أهل مكة يسجدون حينما سمعوا هذه الآيات. أفمن هذا الحديث تعجبون. يعرف الكفار أن هذا كلام الله عز وجل، فسجدوا
ثم بعد ذلك بعد أن قاموا من السجود قالوا ساحر سحرنا الله أكبر بل استكبروا سأصرف عن آياتي الذين يستكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا في سورة النساء. Tayyib. Kemudian beliau mengatakan insan Arab, orang-orang Arab terdahulu, para nabi-nabi yang terdahulu dari Arab, mereka mempunyai mukjizat-mukjizat. Seperti Musa memiliki mukjizat al-'asa, fahiya hayyatun tas'a, yang beliau memiliki tongkat, ya, Nabi Musa memiliki tongkat yang mana tongkat ini bisa berubah menjadi ular. Begitu juga kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki mukjizat, yaitu mukjizatnya Al-Qur'an. Bahasa Al-Quran dengan bahasa Arab, bahasa yang mulia. Ketika itu bahwasanya di dalam Al-Quran dikatakan fa'tu bi suratin min mislihi. Salah satu mukjizat dari Al-Quran adalah dengan bahasa Arab yang mana kita tidak bisa dan tidak mampu membuat sepersis dengan Al-Quran. Maka di dalam Al-Quran dikatakan fa'tu bi surah, datangkan satu surat yang semisal dari Al-Quran yang ada. Fa'tu bi suratin min mislihi. Maka tidak ada yang bisa dan tidak mampu yang mendatangkan sepersis dengan Al-Quran yang ada, karena ini adalah mukjizat. Apa itu mukjizat? Mukjizat adalah hal yang tidak biasanya, ya, yang tidak bisa mampu oleh orang lain untuk mendatangkannya. Kemudian bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'rajnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, setelah baliknya dari Isra Mi'raj, Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke gunung, kemudian membacakan surat-surat yang ada di dalam Al-Quran. Kemudian beliau mengatakan bahwasanya saya adalah nabi, akan tetapi beliau kazzabahu qaumuhu. Nabi tidak ada yang percaya kepada Nabi bahwasanya beliau adalah Nabi. Akhirnya beliau membacakan beberapa surat di dalam Al-Quran. Akhirnya orang-orang Arab termenung dan mereka tidak bisa berkutik dengan mendengarkan surat yang dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya apa? Tidak ada yang percaya melainkan Abu Bakar As-Siddiq yang percaya, satu orang saja. Makanya Abu Bakar dinamai dengan As-Siddiq, yang jujur, yang dipercaya, ya, karena saking percayanya Abu Bakar As-Siddiq kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalas, kazzabahu qaumuhu, khalas, akhadtu hadha. ثم بعد أن رجع من حادثة الإسراء نعم صعد إلى الجبل وذكر الآيات ثم هم سجدوا. Nah, beliau kemudian mengatakan bahwasanya ketika Isra Mi'rajnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, baliknya dari Isra Mi'raj, beliau naik ke gunung kemudian membacakan Azifatil Azifah. Tayyib. Apa min hadzal hadis ta'jabun? Apakah kalian dengan hadis atau pembicaraan ini kalian ta'ajub? Dengan Al-Quran ini kalian ta'ajub, tapi tidak ada yang ta'ajub sama sekali dari kaum-kaum dari sahabatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di dalam Al-Quran fasjudu lillah, bersujudlah kepada Allah Subhanahu wa taala, fa'buduhu, dan beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para kufar yang ada di sana, kaumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika itu semuanya sujud. Kemudian setelah mereka sujud, setelah mendengarkan akan ayat Al-Quran yang dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu, mereka sujud para kufar. Akan tetapi baliknya dari sujud, mereka bangun dari sujud, kemudian mereka mengatakan hadza sihrun, ini adalah sihir, mereka katakan. أحبتي في الله نذكر قليلا ستيكت يعني حتى لا يعني لا يضيع الموضوع. نعم أحبتي في الله، هذا القرآن قرآن هداية. هذا القرآن كما جاء في قول الله عز وجل إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. كتاب هداية ليس فقط، نعم كلنا نعلم أن الحرف بحسنة والحسنة بعشر أمثالها والله يضاعف لمن يشاء، هذا كلنا يعلمه. كلنا نعلم أن يوم القيامة يأتي المسلم ويقال له اقرأ وارتقي كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. هذا نعلمه، هذا نحن كلنا ندرس هذا الكلام. لكن الغاية من القرآن الكريم ليست هذه فضل من الله ونعمة. الغاية من القرآن هو
القرآن هداية، جاء دستور ليعلمنا كيف نتعامل الإنسان مع الإنسان، والبشر مع البشر، والبشر مع رب البشر. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا، في سورة الأحزاب، أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، لذلك سمينا مسلمين. إذا قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، سمعنا وأطعنا يا الله. إذا قال لا تغتب، لا يغتب بعضكم بعضا، سمعنا وأطعنا يا الله. ولا يزنون، سمعنا وأطعنا يا الله. هذه الغاية من القرآن الكريم أحبتي في الله، وهذه الغاية بأن نكون مسلم. ما معنى مسلم؟ نحن مسلمون. Apa yang dimaksud dengan muslim? أخي ممكن جواب؟ Apa yang dimaksud dengan muslim? Apa yang dimaksud dengan istilah dari muslim? استسلم. ما معنى استسلم؟ يعني حينما تسلم أمرك لله، أنا عبد لله. يعني ما معنى عبد لله؟ إذا كنت أنت عبد، تعرفون معنى العبد؟ عبد، نعم. العبد الذي ليس لديه أمر، فقط يقول المولى له افعل يفعل، إذا قال له لا تفعل لا يفعل. ونحن مسلمون، إذا قال الله لنا افعلوا نفعل، إذا قلنا لا نفعل لا نفعل. طبعا الإنسان ممكن يعصي الله لكن يؤوب وينوب. Kemudian beliau mengatakan ghayah dan tujuan akan diturunkan Al-Quran adalah tidak lain bukan saja memberikan syafaat yang dikatakan Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran, maka Al-Quran akan menjadikan penolong nanti di hari kiamat. Begitu juga Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan untuk saja dikatakan mendapatkan kebaikan, sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam man qara'a kitaban, man qara'a suratan min kitabillah, barang siapa yang membaca Al-Quran dari Al-Qurannya Allah Subhanahu wa taala maka mendapatkan kebaikan, yang mana kebaikan mendapat dilipat gandakan menjadi 10. Bukan saja itu saja yang akan dari tujuan dari Al-Quran, melainkan salah satu yang tujuan Al-Quran yang hakiki adalah hidayatul insan, memberi hidayah kepada manusia, menjadi hidayah dan pedoman hidup mereka. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan ijtanibu katsiran minadh-dhann, hendaklah kalian itu jangan berperisangka yang jelek kepada orang lain. Jangan la taqrabuz zina, janganlah kalian mendekati zina. Begitu juga perintah-perintah di dalam Al-Quran dan larangan-larangan di dalam Al-Quran, agar ini adalah hidayah pedoman bagi kaum muslimin yang lain. Apa arti Islam? Apa arti muslim? Muslim adalah arti dari abdun, menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita, memberi kita pedoman di dalam Al-Quran dengan A harus kita laksanakan A, B harus kita laksanakan B. Jikalau Allah Subhanahu wa taala mengatakan la taqrabuz zina, jangan kalian dekati zina, maka kita sebagai penghambaan diri kita kepada Allah untuk tidak mendekati zina tersebut. ثم بعد ذلك وعدنا الله عز وجل إذا عدنا لكتابه وشريعة رسوله صلى الله عليه وسلم أنه سيجازينا. القرآن الكريم إذا تفشى فينا الله يجازينا. كيف يجازينا؟ في الدنيا وفي الآخرة. في الآخرة معروف أنه يرقى القرآن يرقى فينا يوم القيامة، لكن في الدنيا يقول الله عز وجل ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. إذن يعدنا الله وعد من الله عز وجل، النصر من الله والبركة في حياتنا، البركة في حياتنا وفي رزقنا وفي أهلنا وفي مالنا إذا نحن طبقنا كلام الله في حياتنا. أما من ابتعد عن كتاب الله، من ابتعد عن القرآن الكريم، من ابتعد عن آيات الله عز وجل وتطبيقها في حياته العملية، ليس فقط ذكره، ليس فقط تبرك، أنا أقول عمل بآيات الله. قال الله عز وجل في سورة طه ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. تعرف ما معنى الضنك؟ يعني تجد لديه مال كثير، روبي كثير، فلوس، تجد لديه زوجة جميلة ما شاء الله، تجد لديه بيت جميل وماء وزروع،
لكن ليس سعيد، ليس سعيد في حياته. لماذا ليس سعيد في حياته أحبتي في الله؟ لأنه ابتعد عن القرآن الكريم. تجد فقط يضع القرآن الكريم في السيارة، يعني القرآن يعني كتاب يعني صغير، الحمد لله أنا يعني وضعت القرآن الحمد لله جيد. تجده يعني يسمع القرآن الكريم لكن لا يطبقه في حياته. قال الله: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. نرجو الله أن لا نكون منهم. Taib. Kemudian beliau mengatakan salah satu dari fadilah nuzulul Quran, diturunkan Al-Quran adalah Allah Subhanahu wa taala membantu orang-orang yang ahlul Quran dengan yujazina. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita imbalan-imbalan dan pahala-pahala sebagaimana di dalam Al-Quran, begitu juga di dunia maupun di akhirat. Di akhirat mungkin kita tahu bahwasanya nanti siapa yang ahlul Quran, siapa yang sering membaca Al-Quran, maka begitulah derajat dari sorga yang ia miliki, tergantung dari tilawahnya, tergantung dari hafalan yang ia miliki dari Al-Quran. Begitu juga semakin tinggi hafalan dari Al-Quran yang ada, begitu juga tinggi akan derajat sorganya nanti di akhirat. Di dunia sebagaimana di dalam Al-Quran dikatakan walau amana ahlul qura, jikalau saja ahlul qura, satu kampung itu, amanu wattaqu, mereka beriman dan mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, la fatahna alaihim, maka kami akan membuka keberkahan, barakatim minas sama, keberkahan dari dunia, wal ard, begitu juga akan dibukakan pintu keberkahan dari dunia yang ada. Jikalau mereka apa? Jikalau mereka menjadi ahlul Quran, dekat dengan Al-Quran. Akan tetapi sebaliknya, jikalau dia jauh dari Al-Quran, maka dikatakan waman a'rada an zikri, barang siapa yang dia luput dari zikir, dari tidak pernah membaca Al-Quran, fa innahu ma'isyatan dhanka, maka begitu juga kehidupannya akan dhayyik, ya, akan sempit, kata beliau. Maka jadikan Al-Quran bukan saja menaruh Al-Quran di rumahnya, ditaruh Al-Qurannya tidak dibaca-baca, melainkan juga dibaca dan ditadabburi dari Al-Quran tersebut. يعني كما نجد الآن أحبتي في الله إخواننا في غزة نشاهد على التلفاز، كلنا يشاهد صحيح، بيت المقدس والمسجد الأقصى. إخواننا في غزة أحبتي في الله قطاع خاص، لكن يقصف بالبراميل، يقصف بالمتفجرات، يقصف، وهناك شهداء، لا تكاد تجد بيتا في غزة إلا وفيها شهيد أو جريح أو أسير، برغم أن الإسرائيليين كثير، وبرغم أن اليهود لديهم عتاد وعدة كثير أيضا، أسلحة كثير، والفلسطينيين لا يوجد لديهم ممكن حجارة أو ممكن يعني أسلحة قليلة، لكن بفضل الله عز وجل ينصرهم الله، لا يخذلهم في أي معركة من المعارك مع اليهود، لم يخذلوا، لم يهزموا. لماذا أحبتي في الله؟ نسأل أنفسنا لماذا؟ كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. غزة التي لا يتجاوز قطرها 300 كيلومتر تخرج أكثر، يعني أقل من لومبوك الشرقية، تخرج أكثر من 5000 حافظ لكتاب الله عز وجل. كيف لا ينصرها الله؟ كيف لا ينصرها الله وقد قال الله عز وجل إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، كل ذلك بفضل القرآن الكريم. لذلك الله نصرهم أهلنا في غزة برغم ما فيهم من يعني تعب ومشقة، لكن بركة في حياتهم. لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لعدوهم قاهرين لا يضرهم من خلفهم ولا من خذلهم إلا ما أصابهم من لعواء. قالوا أين هم يا رسول الله؟ قال في بيت المقدس وأكنا في بيت المقدس. Kemudian beliau mengatakan tentang kota Gaza yang di Palestina, yang jikalau kita ukuran dari kota Gaza yang ada takriban 300 meter persegi, yang mungkin kurang besar dengan Lombok Timur, kata beliau.
Akan tetapi dengan fadilah Al-Quran, mereka walaupun mereka sedikit, akan tetapi mereka tidak pernah kalah dari peperangan yang mereka Yahudi, walaupun mereka dirudali, walaupun mereka dibom, kata beliau, mereka senantiasa menjadi mujahid yang ada. Mereka adalah penghafal Al-Quran, dan ini adalah fadilah keutamaan Al-Quran kepada mereka, senantiasa Allah Subhanahu wa taala jaga dan bantu mereka. Bagaimana tidak dibantu? Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam Al-Qur'an, in tansurullaha yansurkum, jikalau kalian membantu agama Allah Subhanahu wa taala maka kalian akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati, akan ada satu kelompok golongan dari umatku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang senantiasa membela kebenaran, qahirina ala aduwwihim, direndahkan sama musuh-musuh mereka walaupun mereka dilukai dan dizolimi. Ketika itu sahabat bertanya, ainahum ya Rasulullah, di mana mereka wahai Nabi kelompok seperti itu? Fi baitil maqdis wa aknafu baitil maqdis, tidak lain dan tidak bukan yaitu berada di Baitul Maqdis dan sekeliling dari Baitul Maqdis termasuk kota Gaza yang ada. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan keutamaan Al-Quran yang ada, maka Gaza setiap tahunnya, kata beliau, bisa dan mampu mengeluarkan 5,000 hafizul Quran setiap tahunnya. لذلك عز وجل الله ينصرهم. نسأل الله عز وجل في هذه الليلة المباركة أن تكون ليلة القدر إن شاء الله رب العالمين، أن ينزل علينا بركاته ورحماته. يعني هذا القرآن الكريم أتمه الله عز وجل حينما قال في 9 من الهجرة، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي، هي نعمة من الله عز وجل، وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، ورضيت لكم الإسلام دينا، ومن لم يرض بغير دين الله فلن يقبل منه. هذا دين الله عز وجل. نسأل الله عز وجل أن يرجعنا لدينه وقرآنه ولسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أقول ما تسمعون، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemudian beliau mengakhiri tausiahnya beliau dengan beberapa doa, salah satunya doa agar kita dimudahkan dari segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita bisa menjadi ahlul Quran yang ada, terlebih-lebih yang sebagaimana Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam Al-Qur'an, al-yauma akmaltu lakum, bulan yang sama yaitu bulan Ramadan, al-yauma akmaltu lakum, pada hari ini aku telah sempurnakan agama kalian, wa akmaltu alaikum ni'mati, dan kami sudah lengkapi juga kenikmatan kepada kalian. Dan mudah-mudahan kita bisa diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fiikum. ممكن يعني من الإخوة أعتذر منهم يعني على التقصير الذي حصل في صلاة التراويح، ممكن أنا يعني غير قادر. نعم، هذا أولا يعني، وأشكركم على الترحيب الجميل، يعني الاستقبال الجميل، يعني من الإخوة والأخوات ومن القرآن الكريم، يعني أهل القرآن أهل الله وخاصته، إن شاء الله نجعلنا إن شاء الله من أهل القرآن الكريم. نشكركم يعني، بارك الله فيكم. نعم. Beliau meminta maaf atas ketidakkesediaan saya menjadi imam tarawih, kata beliau, karena beliau sedang kurang sehat. Ya, kemarin pada malam yang kemarinan itu beliau kita ke UGD, ke Rumah Sakit Siloam, karena beliau sakit, kecapean. Jadi kami minta maaf. Kemudian jazakumullah khairal jaza, terima kasih ala istiqbal atas penyambutan tamunya dan qiraatul Qur'annya yang tadi, Masya Allah. Ahlul Quran adalah ahlullah wa khasatuhu, orang-orang yang ahli Quran adalah keluarganya Allah Subhanahu wa taala secara khusus, kata beliau. Fihi barnamij taslim at-tabarruat ya Syekhina. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, acara selanjutnya niki adalah penyerahan infak niki yang telah dikumpulkan oleh masyarakat yang, maka dalam kesempatan niki ampurut yang berdiri, mungkin ada yang mau menambahkan ngiring sebelum kita serahkan. Mungkin Bapak Ibu tiang yang mungkin kebetulan ingin berinfak, yang tadinya mungkin belum di rumah,
pada kesempatan niki ngiring. Mungkin kalau ada, alhamdulillah. Sila langsung aja maju. Para remaja coba keliling dulu, mungkin ada masyarakat kita yang belum. Sila, ada tempat sedikit. Sila Bapak Ibu untuk langsung infak pelinggih sampai ke Palestina insyaallah. Nggih. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Tahukah kalian siapakah yang membohongi agama ini? Tidak ada lain kecuali mereka yang menghardik anak yatim dan tidak mau membantu orang fakir miskin. Maka oleh karena itu saudara-saudara kita jamaah tiang yang ada di Palestina sekarang niki, mereka sedang membutuhkan sesuatu untuk berbuka puasa setiap harinya. Maka apa jadi urunan kita pada hari ini, pada malam ini? Insya Allah siapa yang memberi berbuka puasa, bayangkan Bapak Ibu para hafiz-hafiz Al-Quran di taklik Palestina niki, iya jatuh jauh niki jatuh kirim infak pelinggih niki. Nggih, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lek bulan Ramadan niki nggih tahu kepada berimpak di malam ganjil marak niki. Mudah-mudahan niki adalah merupakan malam Lailatul Qadar. Maka Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan sampai seperti ibadah 1000 bulan. Sila berapapun Bapak Ibu dirahmati Allah, 1000 tidak apa-apa. Niki Allah akan lipat gandakan marak-marak dapat sedekah 1000 bulan seandainya malam niki adalah malam Lailatul Qadar. Sila kalau sudah tidak ada kita akan serahkan bersama-sama. Mungkin perlu dihitung dulu Ustaz biar kita serahkan nahsab awalnya atau tidak mungkin la ba'sa Ustaz dimasukkan dalam amplop. Mungkin ada yang amplop satu niki masukkan di amplop. Bapak Ibu, anda mungkin ada yang tolong niki remaja-remaja dia ala kadar niki. Sila. Mungkin jamaah niki nggih hadik beriuk menemani Syekh niki untuk menyantap hidangannya nggih. Jadi beriuk-beriuk niki sampunan pada turun niki. Insyaallah.